Takhuk tei bukhuk song, norok o mangpili o nukmani wngkha, obo o swngcharni mangpili. Obono karwibo norok teibo kwrwng kwrwng thaini mangpili nukgano, tei belai naithotok tei chwngsasa nukgano. Uansugwi naikha hwnkhe o swngchar bwswk naithok tei bwswk tongthotok, bwswk je uanama singcha jolma jolsa bai kupulung. Hai phano o swngcharni kokno khorok bwswk uansugwi nai. Oro chwng tabuk nukmani aswkni naithotok tei aswkni tongthotok jagarok, aswkni jolma jolsa, o swngcharni aswk mai rang twima twijlang, tei o swngcharni chwng nukmani aswkni sal tal athukirirok, aswkni mal mata, aswkni bororok bebakno salsa komorwi thangnai. O kokno khorok bwswk uansugwi nai tei babiwi nai. Nwng waisa phano uansugwi naiya khuna tei babiwi naiya khuna. Obo hai swngchar naithotok tei jolma jolsa salsa bebakno komor thangnai. Obo Kaitorni chapjak tei bini swraimung nangjak o swngchar. Phiyaba tini ang norokno o swngcharni jolma jolsa tei o swngcharni naithotok thairokno phunuknani bagwi tei sanani bagwi naimani ya. Obono karwi chwng khoroksaswk, baksaswk eba waisa phano uansukya khuna, tei emango phano nukya khuna, uansugwi babiwi naiya khuna. Oboni slaibo teibo chwng asawi maya, khakhawi maya, chwng waisa phano babiwi naiya khuna, abo hai swngchar kwtal tei ha kwtal, nokha kwtal khlainani bagwi Kaitor, chini Subraiyung Apha Kaitor, o swngchar sal tal athukrino snamnaisa Apha Kaitor, tei nwng ang hai borokno snamnai, swngcharo tongnai bebak mal mata tei langma gwnangrokno snamnai, twima twijlangrokno snamnai Apha Kaitor, kwtal nokha tei kwtal swngchar snamnani bagwi bini khao chap paijak. Hakhe a thaio tonnani bagwi kwbangma bororokno bo lama snamwi tongo. Hakhe phaidi chwng elembak kaisa chwng nailaiyanw. Abo wngkha Phunukjakmani 21 chapter verse 3 ni simi 4 o. Aro swikha, "Ang achukthayungni sotonwi hai hwnwi samano khnakha, 'Tabuk Kaitor borok bai tongo, bo borok bai tongnai. Kaitor sakphangno borok bai tongnai, bo borokni Kaitor wngnai, bo borokni mokolni muktwi huwi rwnai, borok tei thwinani nangglak, muisu bukchawi kapnani nangglak, bwsakrok sajaknani nangglak, agi tongmani bebakno komorwi thangbainai.'" Tai verse 7 o sao, "Kwplai wngnai bororok omono ani thani-o mannai. Ang bini Kaitor wngnai, bo ani angsa wngnai. Tamo khe kirinairok, poito khlaiyarok, borok butharnairok, selengma singcha samung khlainairok, buitala buitali wngnairok, danda baji phunuknairok, tei bebak tatalrok, takjak mwtaino khulumnairok, borok hor bai kwndwkni ligo ma tongnai. Obono tei waisa ma thwipina nangmani." Hakhe elembak porimani Kaitor jotoni bagwi ashirbad hamari kupulung khlai thun. Amen. Hakhe takhuk tei bukhuk song, tini chwng elembak khugo khnakha, Kaitor wngkha bo swngchar kwtal tei nokharok kwtal snamnai. Hakhe oro jagao sabo tongnai? Abono tini chwng nwng ang tini uansuk thai tongo tei uansuknani nango. Bo samani khe, ar jagao tongnairok bebakno khakchangwi tongnai tei mokolni muktwi bo huwi rwnai, bo chini jotoni Kaitor wngwi bo borok bai tongnai hwnwi chwng khnaui mankha. Abono karwibo chwng haino hai chwng naiphinai, tabuk. Diari Jisaia bijapni 65 verse 17 ni simi 25 jorao tamo sakha naidi. Tamo khe naidi, ang nokha kwtal bai ha kwtal snamnai tei swkango tongmarok abono ang muitu ton glak eba bwkhao muitu man glak. Phiyaba ang snammano twi ano norok mol brum brum tongthogwi tonglai di. Tei ani bororok bai bwkha srangnai tei aro kablai koklai nani khorang bai dosa sonta nangwi kapnani khorang tong glak. Borok nok tangwi aro tongnai, borok angur bari khlaiwi aroni bwthairok chanai. Borok nok tang khe tei kubunni bororok aro tongphai glak, borok kai khe tei kubunni bororok cha glak. Ani bororokni umor buphangrokni bai baksa wngnai tei ani chongjak bororok bisi dwgwi borokni yak baithang samung tangmani bwthai ma cha anw. Borok haino samung tang glak, digi-sigi manjakna bagwi chwrai achai glak, tamo khe borok Subraiyungni hamari manjak bosong tei borokni chwrairokbo borok bai baksano hamari mannai. Borok ringmani swkangono ang khnanai, borok kok saui tongphurubo ang yachaknai. Mwsa sampari bai mera bwsa thansa chalai anw, singho musuk hai khe chwkap cha anw, tei hadwlwi khe chibukni chamung wngnai. Borok ani hathai kwthar saka-o deramung samung khlai glak, eba sokmor glak hwnwi Subraiyung Kaitor sa-o. Takhuk tei bukhuk song. Omo wngkha swngchar kwtalo, bo bini bororokno tonphuru-o je khakchangma riui tonnani kok sajakmani, obonono chwng khnakha. Hakhe tabuk nwng ang uansuknai, bahai khlaiwi Kaitorni ha kwtal tei nokha kwtalo chwng tongwi nai. Abo hai chwng uaisa phano uansuk maya kho tai khakaui maya kho. Abo hai tabuk o swngcharni aswk jolma jolsa, aswk thairokno chwng nugwi chwng aswk naithok swngchar wng phano, oboni slai phano teibo naithok, teibo kaham, tei mol brum brum tongphlainai swngchar Kaitor le snamnai nini ani bagwi. Abo haino chwng o kokno chwng kaham khe poito khlainani bagwi, tei chwng kaham khe saui mannani bagwi, chwng haino hai chwng Elembago nai khe chwng nugo, John Kothoma Kaham swimani chapter 14 verse 2, 3 o chwng nai khe nugo. Aphuru Subrai Jisu Khristo chwngno kaisa kok kwcharmani, Aphani nogo tongthai snamsoknani bagwi ang thango norokni bagwi. Hakhe ang tongthai snam pai khe dengkhe ang norokno tlangnani phainai, hakhe aro ang norok bai baksa tongnai hwnwi bo kok kwcharwi kwlang thangwi thangkha. Hakhe chwng a kok kwcharma twino chwng tabuk bono naisingwi tongnai. Bono naisingwi tongnairok bebakno bo dagima twi, bo sama twi khlaiwi chwng tongkha hinkhe chwng Apha Kaitorni aro chwng thangwi mannai. Tei Khristo Jisu sao, Johon chapter 14 verse 6 o sao, "Angno lama, angno kubui tei angno mwthang," hwnwi sanai. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro thangmaya. Tini kok khe obo haino, Khristo Jisu se tabuk swngchar kwtal tei ha kwtalo chwng thangwi tongwinani chini ekmatro, chini kaisa simino lama hwnwi kwthar Elembak Bible ni bisingtwi chwng swrwngwi mano. Hai khe Jisu se chini chuknohao thangnani lama tei bini bisingtwi simi se chwng thangwi mannai. Yaphango Kaitor bini bisingtwi no bebakno o swngchar no snam baikha tei bini bisingtwi no painai. Tei bini thani no bebak power, bebak khomota, bebak phan yapharwi rijakkha hwnwi chwng Elembak no twiwi swrwngwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song, tini obono ang borokno sanani muchungmani kok. Hakhe phaidi, chwng swngchar kwtal tei ha kwtal, tei nokha kwtalo Subraiyung Kaitor bai baksa chwng aro tei ok khuinani nangglak, twi kangnani nangglak, tei chwng samung kwrak tangwi chini bwsakrok sajaknani nangglak. Obo hai thaio chwng tongmani bagwi tini nwngbo tiyar wngdi, tei ang borokno sanani muchungmani kok. Hakhe chwng buphuru o a swngchar kwtal tei ha kwtalo chwng thangnai, chwng abono chwng Elembakno swrwngwi tongkhe chwng nugo. Subrai Jisu Khristo tei waisa chumui twi khe bini suarirok bai phai phuru o je tabuk o swngcharo tongwi bono poito khlaiwi thwinairok bebakno bini khorang khnaui, bo phai phuruni khorang khnaui, bini Phola Kwthar chini mangkhor, chini thwijak mangkhorni simi chwngno mwthangwi tisanai, hakhe chwng ha kwtal tei nokha kwtal tei swngchar kwcharo tongwi manwi nai. A kokno ang tini norokno kwcharnani muchungo, hakhe khajani takhuk tei bukhuk song norok bahai wngjakha, tinini bagwi aswk tongnai. O video no naiwi tei khnaui norok kha khlaio norok bujiwi mankha na. Hakhe nwngbo Subraiyung Kaitorno, nini Kaitor, nini snamnaisa tei ha sal tal athukrino snamnaisa, bo kwplaini kwplai, bo thwi phlaiya, bo kwthar, bo kubui tei bo kaham hwnwi nwng nini Subraiyung Kaitorno nono snamnaisano nwngbo bini logi himnani bagwi, bono nwng yajaknani bagwi tini ang norokni thani-o ang kok kwcharna muchungmani. Hai. Haikhe belai belai kheno hambai tinini bagwi swkno paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tei bahai chajak wngjakkha nwng o video no naiwi comment khlaiwi sanani ta pokdi.